Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, thov caw sawv daws rov qab los nrog kuv mloog ib zaj dab neeg dua. Kuv zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias ob niam txiv noog. Ob niam txiv noog ntawm no nyob rau ntawm ib lub zos Nplog, nyob rau saum ib tsob txiv maj phaub, nkawd tau yug tau ib co qe thiab tau raug tau peb tug me nyuam. Tus leej txiv tus laus noog niaj hnub mus nrhiav kab nrhiav noog nrhiav ntsaum nrhiav kab los mus pub rau tus poj niam thiab peb tug me nyuam, tso tus poj niam, tso tus niam noog yug zov peb tug me nyuam. Tus laus noog niaj hnub mus nrhiav, niaj hnub mus nrhiav, txog thaum cov me nyuam noog twb tuaj koob tes koob taw zom zaws, twb keej zog tuaj lawm, twb tuaj koob tes koob taw, ces tus laus noog mus noj, mus nrhiav txiv rau ib tsob ntoo. Tsob txiv ntawm no txawm mus raug rau lawv muab xuas phom tua, tus laus noog txawm tuag lawm. Hnub ntawd cov niam txiv noog nyob tom tsev no tos tos, cov niam tub noog nyob tom tsev no tos tos, tsaus ntuj yuav tsaus ntuj tsis pom los. Leej niam hais tias, Ua cas hnub no tsis pom niam txiv los li lawm? Ob tug kwv yau noog ntawd los yeej nroo hais tias, Ua cas niam, ua cas hnub no tshaib tshaib plab lawm tsis pom txiv los li? Tus tij laug yog neeg siab kub tsawv thiab nws nyaum tsawv, nws txawm hais tias, Txiv ces mus rau phom lawm xwb os. Tus niam noog thiaj hais rau tus tub, tus me nyuam noog hlob ntawd hais tias, Txhob hais li koj me, ua zoo hais lus rau koj txiv me. Twb muaj koj txiv nrhiav peb noj xwb, txhob hais tej lus ntawm koj tsis zoo. Tos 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 tsaus ntuj hmo ntawd ib hmos tsis pom los, tag kis los tsis pom los. Tos tau ob hnub ob hmos tsis pom los ces tus niam noog thiaj hais tias, Ob, zaum no koj txiv tej zaum mus tsis los lawm, xyov yog mus ua li cas lawm ces nej nyob kuv mus nrhiav peb noj na, kuv mus nrhiav kab nej noj. Tus niam noog ho mus nrhiav nrhiav nrhiav, niam noog mus mus tau ntau hnub, cov me nyuam noog twb loj zuj zus, koob tes koob tw twb tuaj plaub twb yuav puv, twb txawj mus kev tsem rawv, tab sis ya tsis tau tos. Tus niam noog mus pom lawv cuab ib rooj qhaub, muaj ib tug kab npis cuab rau ntawd, tus niam noog txawm mus tsaws nkaus thov tus kab npis na, tus niam noog mus mag qhaub lawm lauj. Ces lawv coj tus niam noog ntawd mus kaw hauv lub tawb. Tus niam noog nti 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 yuav tsaus ntuj tiag tiag los tsis tau li lawm, muab kaw hauv lub tawb lawm. Tus niam noog ua ib siab nyob hauv lub tawb, hais txog ntawm cov me nyuam nyob tom tsev tos tos tsis pom leej niam los. Tsaus ntuj ob tug me nyuam noog kwv yau hais tias, Tij laug, cas tsis pom niam los li? Tij laug hais tias, Txhob tos tos niam los, niam ces ib yam li txiv lawm, mus tsis los lawm. Ob tug me nyuam noog yau hais tias, Yog li ntawd peb tshaib tshaib plab yuav ua cas? Tus tij laug noog tias, Tshaib plab ces yus mus nrhiav yus noj. Npaj no tus me nyuam noog hlob ntawd, hnub tom qab tshaib tshaib plab tus me nyuam noog hlob ntawd thiaj li ya rau hauv, txiav txim siab ya rau hauv na ha. Ya tsis tau taus, ya mus poob rau hauv lub qab cooj qaib, hauv lub qab tsob maj phaub ntawd muaj ib lub nplog muaj ib lub cooj qaib, thiaj ya mus poob lub cooj qaib ntawd. Muaj ib tug noog, muaj ib tug nab rab kub sai tab tom los mus rau saum lub cooj qaib, thiaj li los mus caum tus noog ntawd yuav tom. Muab tus noog ntawd ntsiab tau, tus noog ntawd thov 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 hais tias thov kom tso nws, nws mam li nrhiav kab rau noj. Yog koj nrhiav tsis tau kab, tus nab rab kub sai thiaj hais tias yog koj nrhiav tsis tau kuv noj ces li cas kuv noj koj xwb. Ces nws lub tswv yim nws yuav dag tso nws, tso nws mus saud nws mam thawb nws ob tug kwv los rau tus nab rab kub sai ntawd noj. No ces nws thiaj li hais tias, Koj tso kuv, koj tso kuv, tso kuv mus saud kuv mam li, kuv muaj khoom noj nyob saud kuv mam li muab los rau koj noj. Tus nab rab kub sai thiaj li, Yog li tiag tiag lauj, koj tsis muab khoom los kuv noj ces kuv nce tuaj saud kuv noj koj ntag lauj. Thib no tus me nyuam noog ntawd thiaj li plhaw ib theem siab zus ib theem siab zus mus rau saum lub zes. Mus txog saud ob tug kwv noog yau ntawd zoo zoo siab tij laug los lawm, tej zaum tij laug yuav nqa tau kab los rau nkawd noj. Nkawd thiaj hais tias, Tij laug, koj los lawm, koj puas nqa tau kab wb noj? Tus tij laug ntawd siab phem thiaj li hais rau hais tias, Yog neb, kuv nrhiav tau kawg tab sis nyob hauv, yog nej xav mus noj ces neb pais noj lawm hauv. Tus tij laug thiaj li dag kom nkawd mus nyob ze ze tom lub ntug tso yuav muab nkawd thawb. Nkawd mus xauj xauj tsis pom, nkawd thiaj tias, Nyob qhov twg tij laug, twb tsis pom ne? Tus tij laug thiaj tias, Txav kom ze zog sab nraud. Tawm kom ze zog sab nraud xauj thiaj pom. Txav zog tom ntej tsis pom ne tij laug, txav kom ze ze lawm tom ntug thiaj pom. Tus tij laug hais li ntawd, tij laug siab phem, tij laug hais li ntawd. Ces nkawd thiaj li tsis paub, thiaj li txav ze ze rau nraud no ha. Tus tij laug muab nkawd tib thawb rau nkawd poob ob leeg rau hauv tag nrho. Nkawd tsis txawj ya, nkawd thiaj ya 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 mus rau tim Nplog lub cooj qab iab lawm qub. Tab sis tus tij laug siab phem, nkawd muaj moo, ob tug kwv yau muaj moo, tab tom muaj ib tug poj qaib los mus puag qe nyob rau hauv, Nab Raj Kub Sai thiaj li lam log nce rau lub rooj qaib ntawd. Tus poj qaib tsauj quaj nrov, Nplog thiaj tawm plaws tuaj muab qws lawv tus Nab Raj Kub Sai ntawd khiav nkag qhov lawm. Ob tug me nyuam noog ntawd thiaj li khiav plhaw nkag tom hav zoov mus nrhiav noj nrhiav haus lawm. Ho hais txog ntawm tus tij laug, tus Nab Raj Kub Sai tos tos tsis pom nkawd los. Thaum tus nab pom tau li ntawd, tus nab thiaj li mus zov lub hauv paus tsob maj phaub ntawd. Tom qab ntawd tus tij laug noog ntawd tshiab plab thiaj li rov qab ya plhaw mus rau hauv. Tsis muaj moo thiaj ya mus ncaj rau lub qhov Nab Raj Kub Sai. Tus Nab Raj Kub Sai ntawd thiaj li tib lam log los muab tus tij laug noog ntawd tom noj kiag lawm. Ho hais txog ntawm ob tug kwv noog ces mus ya mus noj kab rib raub kab rau hav zoov hav tsuag loj zuj zus tuaj. Hais txog ntawm tus niam noog na, npaj no tus niam noog ces npaj no tus niam noog thiaj li muaj ib hnub tau ntev hnub lawm, tus niam noog nco cov me nyuam dhau hwv lawm, tus niam noog thiaj li pem pa tuag. Nws tsis yog tuag na, nws ua txuj tuag na, nws ua txuj tuag ces rau hauv lub tawb ces nplog los saib saib, ob, tus noog no tuag lawm ces muab coj mus tsev noj. Nplog thiaj li thau tus niam noog no mus tso rau tom lub tsev ua zaub ua mov noj, tab tom yuav muab dob. Tab sis nplog tseem xav tias tuag lawm tiag tiag, nplog txawm muab tso rau ntawd, tseem los mus nrhiav thaub dej rauv taws nqa riam ub no, tus noog ntawd thiaj li sawv tsees ya plaws ya ntxiag rov qab los rau tom lub zes tom no, tsis pom cov me nyuam tag lawm. Tus niam noog ntawd zoo siab tshaj plaws, dim plaws los mus lawm, rov qab los txog tom lub zes tsis pom cov me nyuam. Thiaj li tig loo nrhiav, tig loo nrhiav, pais pom ob tug kwv noog tseem nrhiav noj nrhiav haus, tseem tsis tau keej heev, tseem tab tom tsis tau keej heev, tseem nyob rau thaj chaw lub zos ntawd, tus niam noog thiaj mus nrhiav tau. Niam noog thiab ob tug me nyuam noog mas zoo zoo siab, niam los lawm, niam los lawm. Ces nkawd peb leeg thiaj li ua ke, tus niam noog thiaj li coj nkawd nrhiav noj nrhiav haus. Nkawd loj ces lawv peb leeg thiaj li ya mus lawm. Zaj dab neeg ob niam txiv noog los xaus li no. Ua tsaug ntau uas cov phooj ywg sawv daws tseem nrog kuv mloog thiab. Thov foom kom sawv daws noj qab nyob zoo thiab ntsib txoj kev pab tab nam yam twg kom tau raws li lub siab xav. Ua tsaug ntau, yog nej xom cai, nej ho pab nias tau tiag thiab nej ho pab kuv nias lub tswb rau kuv thiab, ua tsaug ntau.